Пирӗн паянхи студи хӑни Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Владимир Александрович Васильев. Владимир Александрович, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун пултӑр. Тин кӑна эсӗр Беларуҫ Республикинчен таврӑнтӑр. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх унта пирӗн ентешӗмӗрсем чылай тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Вот хальхинче мӗнле багажпа, мӗнле пуянлӑхпа килтӗр унтан? Эсир каласа хӑвартӑр ӗнтӗ, чӑнах та унта пирӗн чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ нумай. Пурӑнаҫҫӗ. А мана чӑваш пулнӑ май ҫав пирӗн чӑвашсем Чӑваш Республики тулаш енче мӗнле пурӑнаҫҫӗ тесе питӗ кӑсӑклантарать. А чӑнах та мӗнле-ха вӗсем пиншер ҫухрӑмра тӑван ҫӗршывӗнчен, тӑван килтен халь унта пурӑнаҫҫӗ, хӑйсен ҫуртне ҫавӑрнӑ, ача ачисем, мӑнукӗсем уже нумайӑшӗн пур. Мӗнле вӗсем туяҫҫӗ ют ҫӗршывра? Белорусси халь вӗт-ха пирӗншӗн ют ҫӗршыв пулса юлчӗ. Киле туртать вӗсен. Вӗсен йӑли чӑваш йӑли-йӗркисене тытса пыраҫҫӗ вӗсем, тытса пымаҫҫӗ мӗнле. Сӑмах май чылайӑн вӗсем унта? Чылайӑн тесен те юрать, Беларуси валли эпир пирӗн чӑвашсем унта 14-мӗш вырӑнта. Сӑмахран, унта пур чӑвашсене пӗрлештерсе тӑракан ассоциаци, ана Атӑл тесе ят панӑ. Атӑл ӗнтӗ, паллах, вӑл Белоруссинче Волга темеҫҫӗ, Атӑл теҫҫӗ. Вӑл тӳрех чӑвашлӑха аса илтерет ӗнтӗ вӗсене. Паллах, паллах. Ҫав Атӑл ертӳҫи питӗ чӑвашӑн хастар ачи темелле Геннадий Алексеевич Александров калан тӑрӑх унта 375 ҫын кӗрет. Юлашки унта тӗрлӗ ҫынсем, паллӑ ҫынсем, Белоруссинчипе кӑна мар, пӗтӗм Совет Союзӗпе те паллӑ пулнӑ ҫын, паллӑ ҫынсем унта хутшӑнаҫҫӗ, кӗреҫҫӗ. И ҫавна каласа хӑвармалла, пирӗн Атӑл чӑвашӗсем унта хӑйсен ятне ҫӳллӗ шая тытаҫҫӗ. Сӑмахран, эпӗ Гродно хулинче пултӑм. Хула исполкомӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Зоя Васловна Кулешпа калаҫрӑм та, эп ӑна ыйтатӑп, а пирӗн теп чӑвашсем кунта мӗнле? Унӑн куҫӗсем ҫиҫе пуҫларӗҫ, йӑл-йӑл кула пуҫларӗ те калать. О, тетӗп, конечно, ку сӑмахсене калама пултараймасть тет, но сирӗншӗн калатӑп, тет, мӗншӗн тет, ну, чӑвашсем ман шутпа, тет, ыттисенчен те, ытти диаспорӑсенчен Гроднӑри палӑрса тӑраҫҫӗ. Палӑрса тӑраҫҫӗ тет. Вӗсем хӑйсен тумӗпе тет, хӑйсен чӗлхипе, хӑйсен апат-ҫимӗҫӗсемпе. Кайран эпӗ Гродно телевиденинче интервью панӑ чухне ҫав операторӗ калать. О, тетеп, тет, малтанах чӑвашсем патне каяп тет. Унта тет чӑваш сӑрипе хӑналаҫҫӗ, сиплеҫҫӗ тет, шӑртанпа тет. Кӑмӑллӑ, кӑмӑллӑ. И тет, вӗсен сӑрасӑр пуҫне тата питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илеҫҫӗ тет. Чӑвашлӑх унта пулни тӳрех туйӑнать. Чун ӑшши туйӑнать. Чун ӑшши туйӑнать тет. Ҫавӑнпа эпӗ унта ҫӳреме питӗ юрататӑп тет. А унти чӑвашсем мӗнпе палӑраҫҫӗ тата вот камсене асӑнма пултаратӑр? Мӗншӗн калӑпӑр вот Беларуҫре пирӗн ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ вырӑнта чӑвашсем? Игорь Валерьянович пӗлетӗр-и, оказывается, чӑнах та пирӗн чӑвашсем пур ҫӗртре те пур. Мана ҫавӑ кӑсӑклантарать. Тюменре пултӑм эпӗ чӑвашсемпе тоже унта питӗ пысӑк вырӑнсенче пулнӑ. Ахаль Белоруссинче эпӗ ыйта пуҫларӑм, тӗпчеме пуҫларӑм. Пирӗн чӑвашсем, камсем вӗсем? Каламалла вӗсем влаҫ тытӑмӗнче те, республика чи ҫӳллӗ шай тытӑмӗнче те, сӑмахран, унта Машеров Петр Миронович пулнӑ, вӑл Белоруссин компартин пӗрремӗш секретарӗ пулнӑ. Совет Союзӗнче. Совет Союзӗнче политбюро членӗ пулнӑ вӑл. И унӑн ҫумӗ, ӗҫсене тытса пыраканӗ, помощникӗ те пӗр чи ҫывӑх ҫыннисенчен пӗри пирӗн ентеш пулнӑ, чӑваш пулнӑ. Пирӗн чӑвашсем унта, сӑмахран, тепре эпир сирӗнпе вот пӑхрӑмӑр, калаҫрӑмӑр, Портнов Юрий Валентинович. Вӑл вӗт-ха Беларуҫ Республикин ҫар министрӗн ҫумӗ таран пулнӑ. Белорусси генштабӗн ҫар факультетне йӗркелекенӗ вӑл пулнӑ. Генерал. Генерал. Ана питӗ унта сума сӑваҫҫӗ. Е пӗлӗнтӗрех тымарӗсем ун Елчӗк районӗнчен, ҫапла-и? Да, ҫапла. И тата каласа пармалла унта хальхи сӑмахран полковниксем, унта Геннадий Алексеевич Александров те пӗр вӑл пенсире пулсан та вӑл ҫар, ҫар командующин помощникӗ пулнӑ тоже пысӑк вырӑнта ӗҫленӗ. Халь те вӑл ҫухалса кайман, халь те пысӑк вырӑнта влаҫ тытӑмӗнче халь те ӗҫлет. Унӑн мӑшӑрӗ Луиза Александровна, сӑмахран, Александрова тоже хальхи калама юрать, юрамасть-и, но хальхи республика, Беларусь Республикин президенчӗн тытӑмӗнче ӗҫлет. Ҫавӑнпа та вӗсем эпӗ сӑмахран кайнӑ чухне ман унта проблемӑсем ҫук. Сӑмахран, юлашкинчен кайнӑ чухне гостиница мана теҫҫӗ, $60 суткана теҫҫӗ. А пирӗн ентешсем туса пачӗҫ. Хула варринче тӗлӗнсе каймалла илемлӗ гостиница бесплатно туса пачӗҫ. Унта каламалла, вӗсем пирӗн паллӑ ҫынсем хушшинче. Поэтсем, писательсем, композиторсем, художниксем. Сӑмах кинорежиссер пур. Кинорежиссер пур. Вӑл чӑвашсен профессиллӗ кинорежиссерсенчен пӗри вӑл Дмитрий Никонорович Михлеев сӑмахран ҫапла-и? Пӗлтӗр Шупашкара килнӗччӗ вӑл. Шупашкара килнӗччӗ. Ун ҫинчен калаҫ чухне калаҫҫӗ. Вӑл течменпе Никита Михалковпа вӗреннӗ ҫепка калап. Никита Михалковпа вӗреннӗ пӗрле. Вӑл пӗтӗм тӗнчери премисен лауреачӗ. Кӑҫал халь унӑн вот чӑвашсем унта Атӑл чӑвашӗсем унӑн кӗнекине, пиллӗкмӗш кӗнекине «Ҫӗр тӗнелӗ» ятлӑ тӗлӗнмелле кӗнекине презентацилерӗҫ унта. Питӗ тӗлӗнмелле пулчӗ. Пирӗн чӑвашсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫав Беларуҫа ирке кӑларас чухне питӗ нумай ҫапӑҫнӑ, юн тӑкнӑ унта, ҫапла ведь? Унта юлнӑ, унта ҫантах выртса юлнӑ пирӗн салтаксем те пур унта. Эсир питӗ ҫивӗч ыйтӑва хускатрӑр, Игорь Валерьянович. Мӗншӗн вӗт-ха эпир нумай та вӑхӑт иртмест, аслӑ вӑрҫӑ иртнӗ кунӗсене 70 ҫул тултарать, Ҫӗнтерӳ кунӗ тултарать. Паллах, унта пирӗн чӑвашсем питӗ нумай хунӑ пуҫне. Ҫавӑнпа та пирӗн манӑн эп историк пулнӑ май, 70 ҫул ҫитнӗ май, пирӗн вот декан ертӳҫи профессор Широковпа пӗрле калаҫса, истори наукисен докторӗ вӑл Широковпа калаҫса, эпир хамӑр ентешсем ҫинчен пуҫа хунӑ е унта ҫапӑҫса мухтава тухнӑ Белоруссине хӳтӗленӗ хамӑр ентешсем ҫинчен кӗнеке ҫырас терӗмӗр. Анчах ҫав кӗнеке эпир шутларӑмӑр ҫав пархатарлӑ ӗҫе Беларусь историкӗсене хутӑштарас, явӑҫтарас терӗмӗр. И пӗлетӗр-и, эпӗ пултӑм Белорусси патшалӑх университетӗнче, вӑл Минскра вырнаҫнӑ. И Гродно хулинче, унта Гродно патшалӑх университечӗ пур. И вӗсен историкӗсем хаваспах килӗшрӗҫ. Килӗшрӗҫ, эпир проблематикине турӑмӑр халӗ и ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Анир эпӗ тата унта Белорусси наци академин истори институчӗ пур. Ҫавӑнта ятарлӑ ҫыру ӗнер ятӑм мӗн пирки, тен вӗсем те хутшӑнаҫҫӗ тесе. Унта вӗт-ха сӑмахран илсе пӑхар-ха. Вот Николай Алексеевич Волков тетпӗр. Ӑна халь пӗлтӗр вӑл очерксемче тухрӗ, ун ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Вӑл Муркаш ҫынни. И вӑл пӗтӗм Совет Союзӗпе нимӗҫ фашистсене хирӗҫ ҫапӑҫӑва тухнӑ подпольщик пулнӑ вӗт-ха вӑл Гродно хулинче. Вӑл 12 ҫынна пуҫтарнӑ. Ӑна унта чыслаҫҫӗ, сумлаҫҫӗ, ун ячӗпе унта урам ятне панӑ. И эпӗ асӑнтӑмӑр ҫӳлерех Зоя Васильевна Кулеш пирки Гродно исполкомӗн унта ҫаплах Совет саманчӗпех хӑварнӑ хула исполкомӗ теҫҫӗ. Хула исполкомӗн председателӗн ҫумӗпе Зоя Васильевна Кулешпа калаҫнӑ чухне пирӗн тепӗр ыйту вӑл пулнӑ Николай Алексеевич Волкова хисеплӗ ят парас Гродно хулин хисеплӗ гражданинӗ вилнӗ хыҫҫӑн. Пӗлетӗр-и, Зоя Васильевна Кулеш пире йышӑнчӗ. И эпир унтан, эп унтан таврӑнсан ҫыру илтӗм, официаллӑ ҫыру, вӑл официаллӑ ҫурра калать, пирӗн ҫак ӗҫе пуҫарӑнмалла ҫав Николай Алексеевич Волкова, сӑмахран, эпир хисеп парас тесен, Гродно хулин почетлӑ гражданинӗ ятне парас тесен, пирӗн Чӑваш наци конгресӗ тата хула, Шупашкар хула депутачӗсем тухмалла ҫырупа ҫав Гродно хулин исполкомӗ ҫине. Таврӑнар-ха ҫак Волков патне. Тен, ун ятне хам республикӑра ҫавӑн пек халӑх асӗнче хӑвармалла, мӗн те пулин тумалла пирӗн? Эсир питӗ лайӑх ыйту ҫӗклерӗр. Чӑнах та, эпӗ, сӑмахран, хальхи Етӗрне хулинче унӑн урам ятне пама пулать. Эпӗ шутлатӑп, пирӗн Волков ятлӑ ячӗ урам пур теҫҫӗ Шупашкарта. Ҫавӑн урамӗнче асӑну хӑми те ҫаксан юрать йӗркелемелле. Мӗншӗн вӗт-ха эпир вӑл Николай Алексеевич пирӗн тата унӑн юлташӗсем тата ҫав вӑрҫӑра пире ҫӑлса хӑварнӑ ӑру, таврӑнайман ӑру сӑмахран, вӗсем юратса та ӗлкӗреймен хӑш-пӗрисем, вӗсене хальхи вӑхӑтра эпир вӗсене асӑнни, вӑл пирӗн хальхи ҫамрӑк ӑрӑва ӑрушӑн вӑл тата мирлӗ пурӑнтӑр тесе. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр вӗсем ҫине каласа памасан, вот эпир килӗшетпӗр, ҫамрӑк ӑру тепӗр ҫам пек, начар, ун пек и так далее. Сӑмахран, Украинӑра пулса иртекен япаласем, хӑрушӑ япаласем, тискер япаласем мӗн пирки кӑтартаҫҫӗ? Ҫамрӑксене пӗр енне туртнӑ. Раҫҫей тӑшман, ОУН мадур тата ҫампа вӗсем ҫам пек пулнӑ. И вӗсем ҫуралнӑранпах ҫав идеологипе пулнӑ. А пирӗн тоже ҫав идеологине ҫухатмалла мар, мӗншӗн тесен эпир патриотизм идеологине. Патриотизмне. Мӗншӗн халь пирӗн ҫӗршывра уҫҫӑмӑн пырать. Эпир вӑйлӑ ҫӗршыв, хӑватлӑ ҫӗршыв. Анчах эпир агрессивлӗ мар, эпир мирлӗ, анчах эпир хамӑр хамӑршӑн тӑма пултаратпӑр. Хамӑршӑн тӑма пултаратпӑр, хамӑр политикӑна, хамӑр ҫӗршыва, хамӑр халӑха хӳтӗлеме пултаратпӑр. Паллах, эпир куна пурте калатпӑр, хамӑр президента тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Вот пирӗн ҫампа ҫам пек ӑнлантарса памалла ҫамрӑксене. Владимир Александрович, тавах пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн, пире хисеп тунӑшӑн. Сире малашне те кунта яланах кӗтӗпӗр. Сире те пысӑк тав. Тавтапуҫ сире. Сире те пысӑк тав. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм ӗҫленчӗ. Эфирта тӗплӗн пуличчен чипер пулӑр.